fourth part of the Camino de Ronda to Cap de Creus. If you like, subscribe to the channel, give a like and share videos with other people. Jetzt gehen wir auf den vierten Teil des Camino de Ronda nach Cap de Creus. Gebt ein Like, macht ein Abonnement, ist frei und tut die Videos mit anderen Leuten teilen. Maintenant, on va en partie 4 du chemin à Cap de Creus. Vous pouvez donner un like et faites une subscription à mon canal, vous m'aidez comme ça beaucoup à mon travail. Et compartez la vidéo avec d'autres gens. Ahora vamos al partito 4 del Camino de Ronda hasta Cap de Creus. Me das un like, haces una suscripción a mi canal, me ayudas con esto, con mi trabajo aquí. Y compartes la belleza de Catalunya y de España con otra gente, ¿no? De la Costa Brava. Vamos, gehen wir los. Auf geht's. On y va. Let's go.
You see, it's not so easy. As you can see, the walking is not that easy here. Wie ihr seht, also das Laufen, das Wandern ist nicht so einfach. Bisschen schon hoch und runter kraxeln. Und ihr könnt mein Service für euch liken und abonnieren, kostenfrei für euch. Das hilft bei mir bei der Arbeit hier zu filmen. Die Aufwände, die ich mache. Und Aufwendungen, die ich mache und die Kraftaufwendungen vor allem. Vous voyez, le caminer ici, c'est le randonner ici, c'est difficile, donc mais vous pouvez supporter mes vidéos pour vous par une subscription et par un like, un commentaire. Ustedes han visto, este camino es tan fácil, entonces ustedes pueden ayudarme con la suscripción al canal, que es gratuito, y dar un like y hacer un comentario, una compartición con otra gente. So you see, tough road, give a like, subscribe, you help me by that, and let's go on. On y va. Wir machen weiter. Jetzt muss ich mich hier bücken, weil es ist schon nicht so einfach hier. I have to slow down here. It's not that easy, but we are going to make it together. Non es tan facile, non, mais on va le faire ensemble. C'est difficile, mais je me sens comme Indiana Jones. Me siento como Indiana Jones. Pero vamos a hacer pasar estas pruebas de mi vida juntos. Ahora estamos aquí. Otra prueba. No es tan fácil aquí. No puedes ver esto, pero te muestra después cuando he bajado esta prueba aquí ahora. Esto es una otra prueba a pasar. Ahora estamos. Vamos a pasar juntos estas pruebas aquí. No es fácil, ¿eh? Hacer toda la costa con estos caminos justo, pero vamos a pasar las pruebas juntos. We are going to pass this test together of my life. Wir werden die Tests zusammen bestehen. On va passer ces épreuves pour moi, de ma vie. On a déjà passé par le mar, on a passé par tant de différents challenges. On va passer ça aussi. Vous allez voir comment j'ai passé là. Là, il fallait passer. Also habt ihr jetzt gesehen, wo ich laufen musste. Hier geht's weiter. Oh, ist dann fácil, eh? Nicht so leicht, not that easy. But it's worthwhile, the view is for you. To show you the views of the Costa Brava. Das hat aber auch sein Geschenk. Ich kann euch diese schönen Ausblicke schenken auf die Costa Brava. Esto tiene también para mí un placer porque puede dar a ti un regalo, estas vistas a la Costa Brava. No es tan fácil, eh? Wow. Another test. Not that easy. You have to stay with me and support me. Ihr müsst bei mir bleiben und mich hier unterstützen moralisch. Ich glaube, ihr müsst mich hier moralisch unterstützen. J'ai besoin de votre support ici. Restez avec moi. Pas facile ici. Oh, le chemin, vous voyez, comme ça va barrage. Oula, not even simple. You have to stay with me and support me in this quest here. Not that easy. Look where I have to go. I have to pass this stuff here, you know. See, all these ways.
See what I have to pass? Not easy. I feel like Indiana Jones somehow. I will see how I will pass this now. The bush is in the way. Nobody's cutting the bush away, so I have to pass around it. Sitting on the rock. Da ist der Busch im Weg, muss ich will ich auf den Felsen sitzen und außen rum kriechen. So. Wow, voyez, difficile. Je devrais passer ça là, voyez? Regardez là, je dois passer ça là, l'épreuve maintenant. You see, tests, not easy. That's the most hardest part I did ever. I think I have to go down here. Whoa, you see down here? That's the way to go now. And slowly only I can do that. See? Not easy tests I have to pass. But I will pass them, I see it. I stay a little with you here. And then we do it together. I think maybe it's just good to stop here for the video, the fourth part, and you can enjoy here the beauty. Give a like, you saw how tough it was to go through this passage. Give a like, subscribe to the channel and share it with other people. It would be nice if you could honor my work here. Und ich hoffe, euch hat es gefallen, und wenn ihr meinen Aufwand ein bisschen unterstützen wollt, gebt ein Like und macht ein Abonnement in meinem Kanal hier, damit helft ihr mir bei YouTube, und teilt die Videos mit anderen Leuten. Si vous avez aimé mes efforts dans cette randonnée jusqu'à Cap de Creus, vous pouvez donner un like et faites une subscription à mon canal. Et compartir la vidéo con otros gens. If you liked si ustedes han amado mis esfuerzos que he hecho para venir aquí, puedes dar un like y haces una suscripción a mi canal de YouTube, es gratuito, y compartes con otra gente. Muchísimas gracias, ganz lieben Dank, merci beaucoup, thanks so much, have a good day. Joyful day, habt einen wunderschönen Tag, une bonne journée à vous, und feliz día a ustedes.